Etejo orkeju oodo kang'as aara kara ole Mpoke ole Mbusia kitoipi nemayieu eoro neori ele orere. Ore emurua natii nemeoro olorere ainyoo tigirayu ainyoo amaa oltung'ani otipika orkarasha nkulak neishopoki irkitoip mewaita onkera enye naa iltung'anak ooshomoito eshomo apa ilo aji nelotu aitong'u enkishon oonkera ang. Mikiyieu mayieu nanu ara ole Mpoke ina kiguana nemejing'u orkeju oodo amu kaitore. Ashe. One omanya ele morinte naa nanu apa otegelua ole Salau lereu. Pee eshukunye mikiyieu ina. Ore ina nainosa nimikiyieu nebau oldorko. Mikiyieu nelotu oldorko. Mikiyieu. Mikiyieu neori ore orkitoip otii ewueji netii pee eshukunye ake alotu alo enetii irkitoip neshukunye ilayiok lang. Ara taa olaiguanani oji ole Ng'oshosh lorkitoip. Nara menye kuna kera naaji irmeshuki natii entumo natii oldorko duo taata duo duo jumamosi nikindipa iyiook orkitoip otii oldorko olotii olotii olekaitoror kake endung'oti ormoruak olekaitoror aata aajo meori kuna kera. Nemeori olosho lorpurko. Mikiyiolo iyiook enelo likae tung'ani enelo likae. Ore apa oltung'ani otiaka iyiook owatokino naya enaai naa olosho lorpurko ejoki, kajoki intae olosho lorpurko emioro amu meeta oltung'ani oota toki enye. Meeta oltung'ani lementoki olikae eeta. Kayieu najoki intae olosho oji Seuri orporo oji Seuri najoki irkisaruni, najoki irkitoip, najoki irmeshuki, najoki kulo ooji irmirisho, ematejo pookin meori olosho. Meori olosho. Mikiata oltung'ani oota entoki enye. Osororo obo kiimutua, olopolo obo kiimutua, olang'ata nabo kiimutua, nemeeta nchere kintaituo ilang'at are. Ashe taa, ore toonkarn naa kaaji Oleng'usur, nara olormemiri lorpiron lorkitoip nikining'ito entoki naloito dukuya torrono naorito olosho lang' nikijo mikiiyieu kira olosho amu ore kira iyiook olosho lorpurko naa ore erikore apa pookin naishoo Enkai tangu apa peetumi tenkiteru nitu aikata eoro. Nikitejo iyiook kira olosho amu kara olarikoni kara olairitani mikioro nemeoro olosho. Ore ng'ole tenkata natulusoyie netaasa ildama torkuak lenye nitu eoro etotona anaa olosho, netaasa irkeek tenkata natulusoyie nitu eoro etotona anaa olosho. Netonita irkisongo anaa olosho nimikioro sii iyiook kira enkaji ang orpurko kitejo mikioro. Nayieu najoki enkaji e Orokiteng erikore orkisaruni oseuri ore olarikoni liwoita lang ole Salau naa olarikoni lolosho nemepuoi aelie inkik. Nayieu najoki ole Salau etejo olosho linyi ara Salau ira olarikoni lolosho tushukokinoyu olosho amu meetae erikore orgilata. Nayieu sii najoki ajo ore amu ishoo iyiook ng'ole Enkai kira olosho lorpurkel erikore e gavana tenkare narok emikior olosho tenkata naa iyiook ake otii amu ore enkae kata nalotu nimikiyiolo ajo kaji ikununo. Neeku kitejo meoro olosho nemeoro aikata. Nanu naa kara orpayian oji Ole Turere kasulai apa otobiko oleng te kaunti. Naa kayieu ake najo kaata nkuti baa kare naol. Ore apa olchamba le Purko nikitobiko iyiook kira irkomitiini otii. Naning apa ejo irpayiani lioro orkiteng eitu aikata etumi enkerai enaisumaki. Nelo ele kukuni iyiook oisuma. Ore esiai natii kisuma ele kukuni nikisuma ole Salau. Naa kajo elio orkiteng apa. Naa tenkata le Naing'isa dii apa etupukuo ina basari pee eishoruni. Eitu kimitiki likae tung'ani teidialo. Metii likae likitomitikitio tenaalo. Kitejo taata ena olong. Kitii enakop oldorko, kitejo meoroi. Amu mee ina toki nikimposhita. Keeta entoki sapuk nikimposhita, enino ake nikireuta iyie piinyal apik iyiook osordo lino nimikiyieu. Netejo taata irkitooi tene, nejo Irmemiri meeta enkolong nabo nitum eoro ele piron. Shomo tooro orpiron lino amu meoro ele. Nikijoki enkerai ang ole Salau tushukunye iyie amu meeta eniya ina keene amu enaang apa nemikiyiolo oltung'ani liyaki nusu enkeene. Mikiyieu. Kara taa oletae naing'ua emurua e Musenket e Makat, ward e Makat. Nikitoning'o apa ilo kilikuai otudung'o enkop enaa orkeju oruko neitu etil ninche iyiook. Neeku ekijoito kitoning'o apa enkaji ang' e orokiteng' ilo rorei neitu etil ninche iyiook. Neeku ekigira aajo ore ebaiki ena olong' onkulie olong'i naaponu nikijoki irmaasai pookin loorpurko olonkulie ajijik pookin entodolu ina toki nagira adung'u enkop pee melotu ainyalaki iyiook enkare nikiokito oshi nasila. Nikijoki irporori pookin liatua irpurko amu iyiook etii ina toki atua pee meking'amu amu meramat iyiook. Najoki olalashe lai ole Salau etii enkop naba enaa enatii, mikitorripo Enkai kake tanang'a silig amu menasilig kewon. Toduaa erikore nikinchoo apa loo papai lino ashu ormeshuki ashu Enkai pee milotu ntae ainyalaki kewon enkaji e yieyio. Basi empoke tolemorintim nikitejo ena toki nagira olasakutoni ajo ayaki iyiook amu likae tung'ani idia asakutoni oyaki iyiook.